gar nyir nyir mi jiɛt. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Thɔlɛ ni ɣöö i̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛn wandu. La gak i̱ lɔ̱ŋ lo̱k i̱ baŋ. Ci gar nyir nyir mi jiɛt. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Thɔlɛ ni ɣöö i̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛn wandu. La gak i̱ lɔ̱ŋ lo̱k i̱ baŋ. Nyin cok kɔn moc kɛ buar i̱ wecdan. Ku kɔn la dak wal liŋ i̱ diɛn rɛy wecdan. Rɛy nhɔk ɛ dan i̱ di̱i̱t ɛ ca̱ŋɛ. Ɛn kuec cɛ kɛ liŋ dɛ nyal. Ɛn mi cɛ ji̱ dueer dueer la lar ani ɣöö cɛ lar mi jiɛc. Puɔ̱nydɛ dee ji̱ luɔ̱c malec nyal mi cuɔ̱ndu kɛ malec nɛy näk raan. Ci gar nyir nyir mi jiɛc. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Thɔlɛ ni ɣöö i̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛn wandu. La gak i̱ lɔ̱ŋ lo̱k i̱ baŋ. Ci gar nyir nyir mi jiɛc. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Thɔlɛ ni ɣöö i̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛn wandu. La gak i̱ lɔ̱ŋ lo̱k i̱ baŋ. Ci gat bɛ guar warɛga a gin nhɔk a. Ci lɔcdɛ tɛth bɛ ce̱t ni kɛ ŋuɛn. Kä bɛ jɔkɔndɛ ce̱t kɛ ŋuɛn ni balaŋ. Mi dee nyalɛ ni bɛc duk. Cɛ gula balaŋ mi bejɛ. Gula tëkdɛ ɛ bɔr ni thi̱n kɛ. La bɛcɛ ji̱ ɛ jɛn kä bɛ ji̱ lar go̱r. Kä bɔr jukɛ bɛ ji̱ pal pɛn. Ci gar nyir nyir mi jiɛk. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Thɔlɛ ni ɣöö i̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛn wandu. La gak i̱ lɔ̱ŋ lo̱k i̱ baŋ. Ci gar nyir nyir mi jiɛk. Ɛn kuecä min cɛ duer ɛ nyal. Mi ci kuthi kam muc mi kɔn bi dundo ben ya. Cɛ tɔ̱ takɛ nyam kɛl mi nuagɛ la yɛ nyɛ tɛl. Ci nɛ gɔc tamɛ. Takɛ tam mi jiɛ mi cɛ nuagɛ nyam kɛl. Bi nyɛ tin kɔn ma kɔn kɛl la nyɛ ban ma. Ba kulɛ lɛndi ci nɛ gɔc kɔn nyam mi nuag lɔcdi jɛ lɔŋ ci lɔcdi wä luk kɛl di jɛ ni. Ɛn ni ɣöö mi ci bɛ ɛ jɛ ki bɛ tɔ. Ci nyal bi jɛ nɔ ɔlɔ ɛn ni jɛ ci wec. Halɛ ɛ kɛ nyam ma hala nyɛ ci nyɛ diɛl. Ɛ ji pal pal ɛ wani ɛn ŋa mi cɛ ti. Ɛ ji ni ɛn ɛ kudɛ ɛ rɔm yɛ dɛ ti nɛ. What happened? Hi. Don't disappear. It die? But I think we charge it. Should you connect the other one? Teddy, Teddy, be ready, una mother. Did you good? Teddy, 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 cä yɛ neri yɔ. Is it connected? Should we turn this one off? Yeah. Okay, turn it off and let me turn it off here. It is up. Okay. It's connected to this one. Yeah, that why. Then you need to turn it off from there. I think that is the reason it went off. See? It's this one that was connected. Okay, then try. Go to YouTube. With this? They already, okay. It's only one song more. No, it's not connected yet. It's not connected? Is it XL? Yeah. There are two, but I don't know which one is it connecting to. I thought you said it's connected already. Yeah, but I unconnected it. Oh. Okay, let's go to YouTube. Timer. Sorry, guy. Where's the search? Is it working? Yeah. This one? Yeah. Ni mi kua pit ni gatdɛ dɛ kan ni luaydɛ mɛ nɛn ca nɛn walɛ. Kä matdɛ riaŋ kɛn ni gɔɔy kɛl ɛn gat nyaal. Ɛn mi kan kuɛn tëkdɛ ɣän dee wä jɛ. Ni wa gua̱th mi thil jɔ̱ɔ̱n. kɔɔt. Luɛl a di nyan thi̱i̱nä. Ŋuɔ̱t wä ken in. Thank you, thank you, beautiful. Tëëdi, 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 malɛ kɛ thiaŋ, tëëdi, tëëdi ji̱ Africa, malɛ, tëëdi. Oh, the topic. La gɔ guri topic. Oŋu bi lɛl about the topic. Mi kua jɛ explain kä ji̱. Go̱o̱r ni yi̱wku ji̱ la ko. Alo bakɛ ji̱ walɛ go̱o̱r yi̱wku ji̱. Kä ni jɛn bi liŋɔ. Kɛ ci gal kɛ mi jiök ŋä mucä kɛ ŋa̱t i̱ go, we start GoFundMe for me. A tɛmɛ cä ku ben go̱o̱r yi̱wku ji̱ ji̱ la go. Ey go a cie mar to make things short alo dɔŋ. Nɛy ti nyin ŋuan ka duel kun i̱ walɛ cɛ ri mɛn ŋäc kɔn ti kɔn kɛ conference i̱. My apology yo to those who don't speak Nuer or non-Nuer speaker. My apology to you guys. I normally use Nuer language like when I'm live video. Ah, la go. Ɛŋu ci na cil ni kɛ GoFundMe. Ŋäni cɛ gɔaa, cɛ ri mi cia ŋäc ni kɛ last week, last Friday kiɛ last Thursday, ci rɔɔdɛ cɛ ben live. Ci nɛy lɛ ben bä. I think Monday, I think. Ci nɛy ben kɛ Monday. Ci ti ci lɛ tuɔɔk bä within that Monday. Tëëkɛ ti ci rɔɔdiɛn latin. But I hope cia bi ma̱a̱ny kɛ kɛ. Tin ci tuɔɔk cikɛ wä kɛ pass, alo tin lät kɔn kɛ walɛ, kɛ tin lät kɔn kɛ walɛ. Mɛ nɛn yɛn ɛ nyuɔr ɛ guamɛ, ɛ jɛn kɔr kä mi ca tok cäŋɛ. Ci nɛ tok kä ŋudɛ, alo thiaŋ ci rɔɔdɛ ben, kɛ wäär kä nɛ, kula run waŋ kä kɛ. Cɛ ŋäc jiök bä mi lut rɔɔdɛ dee ben. Ca jiök gɔaa thilɛ riɛk. Ci Nyatɛr cɛ ben bä the other day bä. Cɛn ɛ ŋäc mi cäŋ ni mi ɛ pan kiɛ ni. I don't know. Ɛ cäŋ ɛ bɛ jɛ. But ca share bä. A walɛ ma ba guamɛ nɛn yɛn ɛ cɛ nyuur. Jɛn the same thing. Cɛ ri kɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ dämandan ci ciötdɛ cɛ tekɛ buɔt. Ca doc. Ni kɛ kɛn jɛn juɔk ɛ ci wä. Dɔ̱ŋ wëë ni kä ni̱n tɛn wëë kä juɔk mi te wi̱cdɛ wi̱c kiɛ banɛ ni juɔk ni rɛw. Jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛl ɛn ɛmɔ, jɛn go̱o̱r ɣöö dee lɛl ɛn ɛmɔ, mi cä rin ɛmɔ, ɛn ɣöö kɔn thiec ni nɛy, kä yɛn mäthnikɔ, ɛ kɛn kɔn ɛ te la bä ni ciaŋ ɛ guɔmɛ, nyuun ɛ guɔmɛ, kä Facebook ɛ guɔmɛ, mi tëë mi ci tuɔɔk kiɛ mi tëë mi ci nɛy lot, bi nɛy ben ben kä yɛ yɛn family. Ɛn ɣöö mi tëë kɛ ram mi go̱o̱r yɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee luäk kiɛ tekɛ yiëë kä ɣöö dee ram mi cuc mi go̱o̱r luäk. Ɛ dee ɛ runyäkä. Jɛn ŋut kɛ mi bä ben thiec kɛ kui̱ gatdädan. Anyɔk. Go̱o̱r ɣöö dee ruacɛ mäth ɛ walɛ. La yɛn ɛ nɛn ɛ guamɛ thiec nɛ kɛ yio̱w. Mostly dɔ̱ŋ dee wä ŋak ŋu cɛ na ŋɔ̱ŋ nɛn ɛ kɛ thiec yio̱w ni ɔ. Yio̱w ba kɛ jiökni cua ŋɔ̱a̱ŋ. Thilɛ kɛ puc ciën ɔ kɛ niw, but ci kɔn bi ŋɔ̱a̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n ɛ lät kɔn. Mi ti yio̱w dhiec ku kɛnɛ yio̱w dhiec kä kɛ yio̱w dhiec ram mi dɔ̱ŋ. Bikɛ rɔ mat tëëdi rɔɔdɛ. Bikɛ rɔɔdiɛn ɔ mat kɛn yio̱o̱th Yecu kɛnɛ yio̱o̱th Yecu kiɛ wuk rialu kɛnɛ rial ram dɔ̱ŋ. Ri kɔn ŋuan kɛ. Kä go̱o̱r kɔn luäk kɛn diaal kɛn ri kɔn tɔ̱ni. Gua̱n juath go̱o̱rɛ wäl. Ram mi te mi nek buɔth bä go̱o̱rɛ kuän mi dee cam. Ram mi te mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛ ŋuan kɛ kɛn rik ciɛ riɛk kɛ lat kɛ kä. Tha̱a̱ŋ nath te cieŋ ɛn a kua̱l a dini kɛ ɣöö ca nɛ ŋa̱c kä social media ɛn ɣöö kä tëëkɛ ti la nɛy ka lɛt. Sometime mi ci raan i̱ ben jiök ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö dee nɛmɛ dee lɛl. One time, te ciek mi jɛn i̱ ca kɔ kamnikiɛn, kamni duel Kuɔth i̱ ca kɛ kual. Cɛ ŋä ben jiök ɛn ɣöö go̱o̱r luäk. Cɛ ŋä yɔt kɛn kä rɛw, cɛ ŋä jiök i̱ please, i̱ kɔn i̱ go̱o̱r nɛ luäk i̱ kamni kɔ ca kɛ kual i̱ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Mi dee nɛ rɔɔdɛ ŋa̱r kɛ kuakni kɛ kɛ, kamni kɛ kɛ. Ca jiök ŋäc ŋu, at this time alo ŋänɛ cä break ca naŋ. But ŋɔ̱ɔ̱ŋ aŋä rɛy yieen kä ko̱o̱m mi go̱o̱r raan thiec go̱o̱r luäk. Alo ci raan ben kä ji̱ go̱o̱r luäk kä ciɛ ben turn down. Sometime alo jiäkɛ. La kueŋä hurt kɛ ɣöö ca turn down kanɛ jiök i̱ yes. Ci nyimandan mi dɔ̱ŋ bä cɛ ben ɛ nyɔk cɛ wee ŋäni ta̱a̱ kɛ cui̱i̱t. Ci nɛmɛ nɛnɛ cɛ te nɛnɛ kä Uganda. Ca jiök at this moment cɛ rɔɔdɛ bi lot. Tëëkɛ nɛ ti nyin ŋuan outside thɔŋ mi ti go̱o̱r kɛ luäk. Ti la go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛ luäk ɛ puc ɛ lo̱o̱ mi guic kɛn ɛ luäkdiɛn ɛn ɣöö i̱ bi kɛn kɔn ben ban. Especially this time, time ɛmɛ ciɛ time ɛ wal. Time ɛ wal ŋuän ɛ mɛth, but this year ruɔ̱n ɛmɛ weni jiäk ɛlɔ̱ŋ. Dee lat ɛn ɣöö weni jiäk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Cɛ leny ni run tin kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn financial kiɛ ŋu te nyin ŋuan wä kɛ ni jiäk. Thank you, thank you, sister. Thank you, Gɔnɛr. Alo, te kɔn kɛ nɛy te nyin ŋuan te cuc outside thɔŋ mi go̱o̱r kɛ luäk kɔn. But ci kɔn kɛ luäk ci kɔn kɛ cup kä. Kɛ ɣöö di̱i̱t ci ŋuan ci kɛ rɔ̱ŋ te ni kɔn. Sometime mi dɔ̱ŋ mi bia raan ben ɛn alo thiec ɛ guamɛ. Ɛ ɣöö mi ci ram mɔc ɛ ben wä ŋänä ɛ dee thiec through you. Bɛ raan li̱i̱t kä ɣöö bi raan ben nyuur kä social media. Cieŋä la ɣɔ̱n jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee lɛ stay back. But i̱ yɔ baŋ bi raan ben jiök i̱ guun nɛy nɛmɛ, nɛmɛ dee lɛl inɛnɛ. Within our community, a kua̱l lat inɛ within our community. Te ti nyin ŋuan, te la go̱r kɛ ɣän ɣöö dee lat. Bi raan i̱ jiök i̱ ba ben host kä show du. Bä raan jiök i̱ okay. Tha̱a̱ŋ gua̱thni bi duɔ̱ɔ̱r bɛ la wä pakä muny inɛnɛ lo̱c ciɛ loc kä Ramadan ɛn ɣöö ciɛ jiök i̱ canɛ mɛ canɛ lɛl. Bä te däär baŋ inɔnɔ lo̱c yiëë jɛ bäth. Kua̱c mɛndan ɛ dee lat. Te ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ te la kua̱c schedule ti go̱o̱r ɣöö dee nɛy ben ba di ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bɛ wä te nyun nyun baŋ inɔ bɛ ria̱r inɔnɔ. Alo ɣɔ̱n jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cien a go̱o̱r ɛn ɣöö bä raan jiök bä raan naŋ rɛy ka̱cä lo̱kä jɛ la go̱o̱r ni ɣöö thuɔ̱k ci nɛy lat kɔn raan bɛ yi̱k te thi̱n. Ciɛ mi ci raan ɛ jiök nɛmɛ banɛ jɛ wä host kä show du. Kɛ ɣöö ti kɛ followers bä wä okay. Ɣän thilɛ tiɛɛl rɛy tëëkädɛ cien a guɛcä ɛn ɣöö bi til thilɛ mi bɛ ka̱m ŋä. Ɛn ɣöö bä duun bä bi jiök nɛmɔ cien a bi lɛl kiɛ ci kɔn a bi lat la jiäkä jɛ thilɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkä min ta̱a̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö bi kɔn cop gua̱nh ti ti̱ni. Ci bä kɛ luaŋdu ji̱n kä ruaadu a kua̱l lat inɛ ciɛ rɔ raar ci kɔn cop thi̱n ti̱ni. Kui̱c kɔn kɛ ni wal from beginning, but ci kɔn kɛ ben ŋa̱c kɛ ɣöö ci nɛy ti go̱r kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔ̱ŋ ba kɛ luäk. Cikɛ ben rööl ɛmɛ. Ci kɛn a ben naŋ ni rööl ɛmɛ, ci kɛn kɔn ni nööŋ kä Africa. The same thing bä, ɛnɔnɔ. Ɛ täämɛ ci luäk cɛ te kä kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy tin te kä West ɛ guamɛ kiɛ a kua̱l lat ɛn ɣöö kɔn nɛy tin ci ben raar. Ɛ kɛn kɔn nɛy tin guɛc kɛn ɣöö dee na luäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi ci raan i̱ jiök i̱ ŋäni go̱o̱r luäk kä ji̱. Cieŋ ɣän mi ci raan jiök ɛ täämɛ ŋäni thilɛ lat, sometime la wa dɔ̱ŋ i̱ duŋdä kac. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti cä ŋi̱eec ni wal. Sorry, cɛ rɛ ŋa̱t. Dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti cä ŋi̱eec ni wal te la raan a thiec mi ci raan wä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba jiök i̱ yes, kä dɔ̱ŋ te mi ci raan wä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r, bi duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛ ben thil. Cäŋ cä raan jiök i̱ thilɛ lat, la wee dɔ̱ŋ i̱ ŋa̱r i̱ dɔ̱ŋ i̱ kac ni jɛ. Kɛ ɣöö guɛc kɛ nɛy, ku te nɛy kä social media throughout. Ku nɛy di̱i̱t, ku nɛy kɛ challenge ba kä post. Sometime lo dɔ̱ŋ bi ram mi dɔ̱ŋ mi guic ɛn ɣöö ŋak ɛmɛ ŋu tëë kä social media ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ci nɛy te thi̱n ɛn social media. Mi bi ben jiɛn i̱ ɔ ba wä kä ŋu ci ŋak la jojo. Ɛ cäŋ ci naŋ ni break. Ca bi ŋa̱cni jɛ ci naŋ ni break ɛn ɣöö ciɛ go̱r bi tekɛ social media. Ba wee hee ca juɔc dɔrɛ ɛn mi ni ɣöö ca puɔrɛ ɣöö ca luäŋ ɣöö ci te ca teenɛ ca teenɛ. Ti diaal tɔ̱ni kɛ challenge ni ti thi̱n. Ɛn ti kɔn kɛ gaat kɔn ti nyin ŋuan ti la bä ti go̱r kɛ luäk la kɛnɛ thiec jɛn ɣöö dee kɛ luäk. Especially panan ti tini nyiŋ ti tiani ti go̱r kɛ ɣöö dɔŋ dee kɛn diit kiɛn dee kɛn kɛ promote. A kuala dinɛ. Before ken duŋ kɛ lɛny mɛ ken ni ben tëë kɛ ram ti nɛy kɛ appointment kɔn jɛ. Cɛ ŋäc jiök ŋän go̱r ɣöö bi ɣööth ni wal ca ɣööth ɛ roda. But kɛ ɣöö mëë ci riɛk ben tuɔɔk kä Nasir. Ca attention da cɛ wä kä duŋ Nasir kɔn diaal lo̱c ca guic ni duŋ Nasir. Kɛ ta̱a̱ yɛ dee ji̱ buɔ̱n dee kɛ luäk kɛ kɛ. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r ben wi̱cdɛ ben wä. Ken ɛ lɛ luɔc kä jɛ kɛ ɣöö ŋut ɛ kɛn jäl kɔn ni jɔkdɛ ni ciaŋ ɛn mishakil. Cɛ ben ɛn a bi lo̱c cɛ ŋä ben yɔ̱ri kä ŋuan dee. Oh, tekɛ kä TikTok anyway. Tekɛ kä live TikTok. Cuɛ ŋäc cɔl cɛ wä ŋäni go̱o̱r ni mɛn ɛn ɛ cuɛ ciötdä cuɛ mention ɛ gua̱a̱mɔ. Cu nɛ ben ruac mɛ ci nɛ ruac cä jiök okay. Kɛ cäŋ kä kɛl, ban ben live. Wä ci nɛ appointment ci nɛ lɛl. But ca ŋä ben yɔ̱t kä ɛn ɣöö tëëkɛ mi latkɛ kä Nebraska. Mi very important bä yɛ duŋ family. Cua go̱o̱r ɛn ɣöö bä wä ka̱n la ben go̱o̱r ɛn ɣöö dee loc kä jɛ ram mɔ ɛn ɣöö ji̱n, canɛ postpone bi kɔn ɛn aŋ kä cäŋ mi dɔ̱ŋ. Cä ben wä kä Nebraska. Tëë riɛk mi ci la wä tuɔɔk bä thɔŋ mi kuay la ben liŋ lately, liŋ jɛ kɛ Tuesday kiɛ Wednesday. Riɛk mi ci tuɔɔk. Ti diaal tɔni kɛ ti thi̱n. Kɔn mi nɛnɛ yɛ bɛ lo̱ mi nɛnɛ mi cia nɛnɛ kä social media guɔmɛ. Ɛ lɔcdu ci jiäk kä lɔcdu ci kuɔm. Bi raan wä ŋak ŋu la nyuur ni ciaŋ ɔ jɛ la ŋu, ŋu la ŋu ko ti diaal tɔni bikɛ ti thi̱n. But ŋäcni ɛn ɣöö päriɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ te ji̱ kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ nɛɛni nɛy tin kɔn i̱ te wuɔth caari tin go̱o̱r kɛ luäk. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ luäk ɛ täämɛ gua̱a̱mɛ te te wuɔth caari ti thil raan duɔ̱ɔ̱r. La raan wa cuŋ wi̱i̱ caari kɛ ɣöö bɛ kulɛ te ram min ci yiëë yɛ käp. Dɔ̱ŋ biɛ moc kɛ $1 ba moc $5 ti diaal tɔ̱ni bɛ kɛ duan. Nɛy tin ci mäth kɛ kɔaŋ. But nɛy tin mäth kɛ ti kɔaŋ kɛnɛ druaŋni. La raan cua guic ni bɛ wä kɔŋ ni kɔaŋ kiɛ bɛ wä ma bɛ wä kɔŋ ni kɛ druaŋni. Message dɛn ɛmɛ, please. Ji̱ ram mi bi wä liŋ ɔ kiɛ ram mi bi wä jiäk ɔ. Ti tini kɛ ti tuɔɔk kä kɔn. Gaat kɔn go̱o̱r kɛn luäk ɛlɔ̱ŋ. La raan a ɣɔn ɛn ɣöö mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ dee ɛ ben thiec kä community. But community ɛ jɛn ɣöö kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak. Ti diaal tɔ̱ni, ciɛ gaat kɔn thɔ̱ŋ mi a kual a dinɛ ciɛ ŋän. Nyin community la jiɔac thi̱n amäth dɔ̱ŋ bä lɔ ciɛ jɛ mäth bä wä kä nyin dhɔɔli. Nyin dhɔɔli la jiɔac thi̱n mostly mi tëëkɛ raandiɛn mi tëë juec bi kɛn a go̱r bi kɛn a jiök ŋak tëë juec go̱r nɛ luäkdu. Ɛ thuɔ̱k ɛ puc tha̱a̱ŋkiɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan diit kɛ ka̱m raar. Bumɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee diit dee kɛ ka̱m raar di. Kɛ ɣöö mi thilɛ la̱t. Kä dɔ̱ŋ ɛ panan ɛ puc mi ci Kuoth ɛ ci ka̱m jɛ ɛn ɣöö i̱ panan mi bi tuar kiɛ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ la muc kä jɛ. Kä yɛ cɛ wä lak kɛ support kä ɣöö bɛ kɛ puɔ̱t kɛ ŋu. Bi ca lɛy ni ti tɔ̱ni bikɛ ti thi̱n. Dɔ̱ŋ ba ram mi bi luɔ̱ny nyuur thilɛ mi bɛ luäŋ. Kä dɔ̱ŋ jɛ nɛn guic lɔcdɛ jɛ. Cia gat kɛ cia cu nɛn. Tuar ɛ täämɛ. Cɛ tuar cɛ tuk kɛ kuɛɛrɛ. I think dap kɛ jɛ kɛ 2015 nu. I don't know mi jɛn kualɛ dap kɛ 2015 nu. Kiɛ mɛn dap kɛ kɛ 2017. Ko ram kɛl kä kɛ dap kɛ jɛ kɛ 2017. Ram kɛl ɛ 2015. A te cɛ li̱t kä ɣöö bɛ tuar kɛ ɣöö di̱t i̱ tëëkɛ mi gäi jɛ. Cɛ lat inɛ cɛ wee ŋän puɔ̱nydä ɛ mi tëëkɛ ram muk tekɛ willing kä ɣöö bɛ ŋä gɔ̱a̱r. I̱ ŋä naŋ a duel gɔ̱rä. Aŋu kuiɛ puɔth ɛn ɣöö ba panan ɛ situation kä ɣöö thilɛ mi lut rɔɔdɛ gua̱a̱rdan ɛ tekɛ thi̱n kɛ ɣöö tekɛ kä puɔc ɛ jɛn gua̱a̱r ciaŋ ɛ nɛn ɛn ɛ kɛ 2023 mëë cä wä kä UNMISS. Ca ŋä thur nɛ thi̱n alo a jɛn gua̱diɛn cäŋ yɛn cia video bä cia nɛn. Mostly nɛy ti nyin ŋuan kɛ video ca guic nɛy ti 13 something ni by then. Guɛy jɛ tëëdi captain malɛ, cia guic alɔŋ. Alo ti tini kɛ tɛn wä gaat kɔn wä kɛ thi̱n kɛ tɛn ga̱y kɛ gaat kɔn tɛn ŋua̱ŋ kɛ kɛ. A cäŋ cä dee wä bath tɛn lo cä rɔɔdä woc. Ba ŋä ben go̱o̱r bi kɛn a ben jiök go̱o̱r nɛ luäk ɛmɛ nɛnɛ. Bä ben bä yɛ ben thiec yɛn ciɛ maar tin kɔŋ te gua̱a̱mi. Ram mi nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rial kɛl dee thop bɛ li̱i̱t kä ɣöö bɛ muɔc kɛ ɣöö ci yiëë yɛ käp. Ram mi thil tetdɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Alo bɛ na bɛ kɛ cuɔp lɛɛr. Ti ti̱n ɛ kɛnɛ dee mat wi̱i̱ nyɛn kɔn la dee walɛ kɛ kui̱dɛ mandan Kilɛny Gatkeek. Kilɛny ram mi go̱o̱l wek cia nɛn ca ciɛɛrɛ dee mɛndan. Ciötdɛ jɛn cia nɛn ca duec. Ɛn ɛ ti ciɛ duec. Ci dho̱l cɛ rɔ lat bä cɛ ŋä cɛ na jiök iŋän Kilɛny. But ŋutdɛ. Ken kɛn a liŋ ɛn ɣöö yi Kilɛny ɛn ɣöö ci kɛn ŋot kɛ mi duec kɛn gat ci kɛn gat duec baŋ. I̱ tëëkɛ nyin kiɛn ti ci bath jiök dho̱l kɛ yi ŋän Kilɛny. Mäni mëë cɛ li̱i̱t kä ɣöö cɛ ciötdɛ cɛ töl. Ca muɔlɛ gua̱a̱mɛ kum muɔlɛ gua̱a̱mɛ. I miss you too, Captain. Cɛ töl cɛ tiath nunu. Ti tɔni. Kɛn ku dhul mi ŋɔŋ tämɛ. Cia nɛn i̱ ciötdɛ cia rith. Ca go̱r ɛn ɣöö bä mi tɔɔt ba mat thi̱n ci ro̱o̱dɛ cɛ ŋäc jiök thiaŋ please mani mi tɔɔt thi̱n. Dɔ̱ŋ ba guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ca gaak kɛ ɣöö ciaŋ anɛn cäŋ ɛ dɔ̱ŋ ca ben kɛ mun mi jiäk. Ciɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛ nyɔk. Ŋot ɛ nyin kä lo̱c ca ben ka dhɛr kä jɛn ɛ dee tuɔk ni duɔr nin but kɛ ɣöö Bluetooth ni ci nɛmɛ cɛ li̱w ci nɛ lɔ kä nɛmɛ. Dee yɛ jiök yɛn ɛ diaal te share it. Don't take it. I'm still with it, using it. Okay. Unless you have to connect it with your direct cell phone. Hello, mɛn dɔ̱ŋ dee Martin. Dee tuɔk ni kä Nyalul, dee wä Nyalul. Thank you. Ci lɔcdä tɛth. Mëë ciɛ nɛn ɛn ɣöm. Tëëkɛ mi tuɔɔk. Ci mëë tɔɔdɛ lat i̱ ciɛ lat. Ciɛ ben go̱r ben ɣöö dee kɔn ruac bä. As a family under the ground ci kɔn ruac ci ŋäc jiök video ni wucɛ. Ci jiök i̱ thilɛ riɛk Nyalul. Kɛ ɣöö luɔth ji̱ bakɛ wuc. Cä video ni gua̱n nya thac bä. Dee ji̱ jiök i̱ thank you. Ci ŋäc jiök i̱ video ni kukɛ delete. And then I end up in ɣöö kuakɛ delete. Yɛn ɛ diaal te ciɛ yɔt ikä. Dee yɛ jiök i̱ thank you. Kɛ ɣöö ciaŋ i̱ yɔt ikä. Ni ciaŋ la nhɔakä ɣöö ba ŋä luek rɛy tëëkä dee kɛ liw. Nhɔakä luek. Cäŋ tëë mi cä lo̱k. Mi dɔ̱ŋ mi cä rɛny. Dɔ̱ŋ mi ciɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ alɔŋ. Kɛ mi cä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r la thilɛ control kɛ bä te control over me. La kuɛ ŋä lead kä violent. Mi dɔ̱ŋ mi thiekɛ na, dee nyieny kɛ raan, dee ŋu lɛl, dee ŋɔani, dee kɛ tieth, dee ŋu mi te mi pen kɛ ŋä dɔ̱ŋ. Dee rɔɔdä duk kɛ gua̱a̱m ɔ mi ci lɔcdä waari ɔ dee loc bet. Kä mi ciɛn ɔ sometime dee wiɛ. Ɛ kɛn tin diaal ɛ la lo̱k ɔ dɔ̱ŋ. Ɛ mi tëë mi lo̱kä cän a go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee rɔɔdä thiek kɛ social media. Ɛŋu mi la lo̱kä jɛ ɣöö la kuɛ ŋä li̱i̱t kä ɣöö bi nɛy ti nyin ŋuan bi kɛn a yɔ̱ɔ̱t ikä. Ba ŋä jiök nɛmɔ cä gɔaa, nɛmɛ cä tënɛ, nɛmɛ cä gɔaa, nɛmɛ tënɛ. Cɛ ŋä cu moc kɛ puc kɛnɛ duɔl. Ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni la ŋä ben a yɔ̱a̱t kɛ kä nɛy ti kuacni kɛ rɛy tëëkädä. But kɛ ɣöö ta̱a̱ kä public cɛ Facebook dee cɛ nɛn. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ŋä yik cop ɛn ɣöö bɛ lätdi ɣöö cɛ gɔaa. Cɛ ŋä jakä ɣöö bä rɔɔdɛ naan kɛ tin kɔn ɛ dee lat kɛ duɔ̱ɔ̱p gakä bä cu biɛt. Tha̱a̱ŋ gua̱thni mi cɛ tëë mi ci lɔcdä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. La kup gɔ̱a̱r ŋän bä gɔ̱a̱r ba lath kä social media guɔ̱mɔ. Ci ram kɛɛl ɛ kɔn jiök kä kɛn ɛ tëë jiök ɛ ŋä muc video delete cɛ ŋä jiök ɛnɛ. Cɛ wä ji̱n mi ci gaak mi dɔ̱ŋ mi lo̱k ɣöö ɛn ɣöö gakdu mɛndan i̱ biɛ lät. Lɛl ŋu mi nhɔk yɛn ɣöö bi diit i̱ bikɛ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r i̱ diit tëëdi nyakɔk. Cua dɔl. Alo ŋän dee jiök ni yɛ thank you yɛn ni diaal tëë ci luek dee yɛ jiök thank you. Cä kɛ wuc tëë diaal tëë cä lat jiäkä diaal tëë cä lat. Ci duɔth ni ɣöö tëë cia liŋ cia kɛ liŋ but ci kɛ lɛl ŋot ɛ gua̱a̱m ɛn i̱ muɔ̱ɔ̱r cä kɛ wuc cä kɛ delete. Ma ba gua̱a̱m ɛ walɛ ba kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛn ɣöö dämandan kiɛ gatdan. A ti ciötdɛ kɛ buɔt dee kɔn ɛ luek ram mi nhɔk jɛ. Ber jäli kɛɛl kɛ nɛy. Mi ŋäc ji̱ telephone kɛ bä. Yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Jɛn ɛ teni jɛn thi̱n. Ci nɛy bi ŋot bä ci nɛy bi give up ɛn ɣöö bi nɛy ya̱ thiec ni ciaŋ. Kɛ kɔn part of you. Mi tëëkɛ ram mi ci ben kɛ ŋot kɛ ka thi̱n kɛn gaat. Is it working? Yes. You connect it? Yes. Kɛn gaat kɔn. Malɛ, malɛ. Kɛn gaat kɔn, go̱o̱r kɔn luäk. Dɔ̱ŋ biaŋä nɛn run kɛ ŋa kiɛ biaŋä nɛn muɔlä kɛ ŋa. Nɛy diaal tɔ̱nɛ kɛ nɛy ti ci thiec ti gör kɛ ɣöö dee luäk kä community dan kɛ kui̱ nyindikiɛn kɛ ɣöö dak tetkiɛn. Tëë di ya̱a̱ diɛŋ tëë di cä yɛ ner yɛn nɛy tɛn pay ben ciɛ math. Ti tɔ̱ni a mi tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Bia ŋä nɛn ɛ walɛ kiɛ bia ŋä nɛn run. Ɛ jɛn the same thing. Cua ɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ nɛy kɛ tɛn kɔn diaal ɛ lɛ nɛy kɛ. Cua ɛ ŋua̱a̱ŋ. Ni mɛ kua pit ni gatdä dä kan ni luaydä mɛ nɛn ca nɛn walɛ. Kä matdä yan kɛn ni gɔɔy kɛl ɛn gat ni hal. Ɛn ni kan kɛn tëkdä ɛn dee rɔ jɛ. Cieŋ ni rɛy wa gua̱a̱th mi kɛl jɔ̱ɔ̱n. Cuɔt ɛn pal ni kɛ lɛny pal ɛn wat ɛn wän. Kɛnɛ ŋäth ɛn ɣöö dee ti nɛn kɛ guic cä ɣɔw rɛm mi dɛr ŋäth pal kɛnɛ kɛ ka̱n do̱ŋ. Ni mɛ kua pit ni gatdä dä kan ni luaydä mɛ nɛn ca nɛn walɛ. Kä matdä yan kɛn ni gɔɔy kɛl ɛn gat ni hal. Ɛn mi kan kɛn tëkdä ɛn dee rɔ jɛ. Cieŋ ni rɛy wa gua̱a̱th mi kɛl jɔ̱ɔ̱n. Cuɔt ɛn pal ni kɛ lɛny pal ɛn wat ɛn wän. Kɛnɛ ŋäth ɛn ɣöö dee ti nɛn kɛ guic cä ɣɔw rɛm mi dɛr ŋäth pal kɛnɛ kɛ ka̱n do̱ŋ. David Yurman Chevron, a symbol of strength. Like all the best stories, this one starts in New York, Woodstock, actually. The young sculptor, David, went up there to sell his hand-wielded belt buckles with a chevron pattern. There it is, the chevron buckle that started it all. As the decades passed, the iconic designs never went out of style. Chevron's clean lines. My favorite, man. Ba duɔlɛ dɔŋ ɛŋɛ duɔ̱ɔ̱c yam ɛnɛ. Nyɔk a bɛ sick. KC. Don't feel jealousy, my friend. KC, come on. Senior Much, we need your support. Nyajuɔkɛt, we need your support. Nya JJ, go̱o̱nɛ support. Yɛn ɛ da̱ŋ diɔk ɔ tɔni te cä mention tɔni. Dɔ̱ŋ Liz Bärɛ ɛlɔ̱ŋ. Bä pek ɛ ciɛk. Ŋuan yɛn fanani. But ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi lo̱kä kä yɛ, but nɛ tin cakɛ ŋic. Go̱o̱rä support dun. Whether ku yiö wel kiɛ ku yiö dhiec, gua̱ bi message dɔ̱ liŋ thi̱n ji̱n Nya JJ. Yɛn ɛ Senior Much, Nyajuɔkɛt. Fanan indeed, Mama U Town. Go̱o̱nɛ $5. Gua̱du mɛ ti thi̱n ɔ. Panan kɛl cɛ nɛ support mɛn wäär. Nyin kɛ kasin ka available. But yɛn ɛ tini cɛ yɛ ŋic ti kɔn kɛ fanani. Ɛni ka̱n ɛ go̱ri dɔ̱ŋ bä ciöt kiɛ lat ɛ guɔ̱mɛ. But yɛn ɛ tini cɛ yɛ ŋic mu duundun cup duundun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dee mat thi̱n ɛn ɛmɔ bä di ram kɛɛl bɛ ŋän a ŋa̱a̱r. Kä yɛn fanani tɛn cɛ ciötkun mɛ. Kä mi yuat kɛ ŋäkä a duɔr ca lath kä do not disturb, but ŋot ɛ lo yuat kɛ ŋäkä. So yɛn ɛ den ji̱ ciötkun mention. Ca tuk ɛn in cä diɛ nya jɔk ca ŋa̱r dit Senior Much ɛ mix ɛmɛ ci kɛn a mix. Ŋuan kɛ thi̱n ca ŋa̱r bä. But dɔ̱ŋ bä go̱r kɛ di̱i̱t ɛmɛ la di̱i̱t ɛ Senior Much ba ŋa̱r ɛ tɛmɛ. Tëëkɛ di̱i̱t ɛ kɛɛl mi la mak ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ wä jɛn bä läth ɔ. MT producer. Mundɛŋ, Mundɛŋ Kɔŋ, King Kɔlɔŋ, Cina Diɛɛr, kɛn bɛɛr. Kɔn, kɔn, kɛ kɔn nɛ. Kapal, Naka Jilɔŋ. In the light, in the light, in the light. Yeah. KC. Gura, Suapal. mi ŋäc dual jɛ mi wee ko. Nhial tiŋ ro̱ŋ kurɛ ci gɔy naan rik ku diaal ci kɛ cuɔ̱ŋ lɔcdä. Ta̱a̱ kɛ nɛn bä ka̱m ti ci kɛ nyɛr diaal ni ji̱n kärɔadu. Ji̱n kä, ji̱n kärɔadu. I don't know. di̱t ɛmɛ. Iyɔ gat Mandɔɔŋ yɛn ɛ Tut Car kula Kuoth Car. But nickname de la nɛ a cɔl ɛ Tut Car. Kɔnɛ one of my sister mi cɔal i̱ Nyɛlɛ Tɔc. Kuoth Car yɛn ɛ gat Mandɔɔŋ. Ci nɛ i̱ ŋuaŋ, we need your support. Gua̱a̱th mi ti thi̱n kɛ kui̱ dämandan te juey. Ci nɛ i̱ ŋuɛŋ. Lo gua̱a̱th mi ti thi̱n kä Malaysia. Yɛn ɛ gat Mandɔɔŋ, gat Mandɔɔŋ kä Australia. Tëëkɛ panan ti cɛ ciöt kiɛn mention ɛ gua̱a̱th mɛ nin. La di̱i̱t wun ɛ ŋa̱rä. Kä bä ciöt ran ba mention ɛ lo. Cä nya juɔk ca ŋa̱rä wun. Cä wä senior much lo te di̱i̱t mi göörä dɔ̱ŋ dee ŋa̱r, but ka̱n ni jek mi wa jɛ jek ba lath. Ka kor bä rɔ cäŋ lɛ jok wur ci rɛ kɛ. Yɛn ɛ te ruac kɛ cawɛ. Aku mat kɛl music. You talking steady on the beat. Let them fear. Wanɛ kɛ wä kɔn, wanɛ kɛ wä. Ey sama kɔn, wanɛ kɛ wä. EGM kɔn, wanɛ kɛ wä. Senior muɔ̱ny bɛr jɛn wee kɛ wä. Kɔn nɛy kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Kɔn nɛy kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Gɔɔdɛn kɔŋ ji̱ cu nuɔ̱ɔ̱ri nyuth. Kaŋ jɛ jɛ kuri jam man both. Nyɛ pal li cio̱dan ji̱ cuɔth. Ki lɛny ma nhökdan rɔ nyuth. Kɛ i̱ ma i̱ bäpdan tëk. People kiɛ wecdan tëk kɛk. Kua ji̱ ma wecdan ku thiɛk. Ka yɛ wan ma nyɛ wil ci bath. LOC ɛ banɛ bä ku rɔth. Kɛ dɛŋ ma wec nuɔr ku jɔc. Tin pen ma ŋun dɛŋ wec käp. Nya jɛ jɛ ga nuɔr ku mat. Nya cɔl tuɔŋ rɔ nuɔr ku kɛl. Pay wan i̱ dhɔ ku nuɔr wä nhial. Al ti dɔɔn ma rɔm iran wä nhial. Emmanuel jal lo̱cdan ku tɛth. Dɛŋ nhial cok amar ma ri bɛ. Solomon ma koran luc wic. Kodi jɛ music wä nhial. Matha tɔŋ yɛ wanɛ kɛ wä. Si jɛ jokɔn wanɛ kɛ wä. Wanɛ kɛ wä. Wanɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Wanɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Di jɛ ni kɔ kɔn wanɛ kɛ wä. Lanɛ bo̱ŋ kɛ kui̱ ga nɔri. Di jɛ tango music ku ŋar. Di jɛ gal yɛ na dun ma car. RPG yɛ kɛ cuŋ ma guar. Di jɛ gɔ yɛ bul rɔmic. Kilin ma path kɛ dup dial. Ma cäŋ ma ga nuɔr wä nhial. Kɔkɛn ma path thɔŋ ni kɔn. Cunia ga ga nuɔr wä nyuth. Wä la kamɛ rɔ lan. Sunday bi sut video ni. Kɛ sama gini di mi ga. Wä nɛy kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Wä nɛy kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Nɔŋ nɛy rɔɔdan kɔn wanɛ kɛ wä. Ma cäm ni kɔn na kɛ ram mi doth. Ibu lɔ gari wanɛ kɛ wä. Eastern Jail Boys wanɛ kɛ wä. Iji rɛ gari wanɛ kɛ wä. King Music wanɛ kɛ wä. Street Boys wanɛ kɛ wä. MGT gari lanɛ yɛ bum. TV yɛ Jordan wä nhial. Mala family wanɛ kɛ wä. Ore ya rolan wake up. One family empire. One dun kɔn wanɛ kɛ wä. Rebel Squad da kam nɛ rolan. Commando Nation. Good music, good boys. Bɔgɔrɔn kamɛ wä ci ji̱ yam gari rɔn di mɛ ni kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Wä nɛy kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Cuŋ nɛy rɔɔda ma kɔn na ni kɔ. Rial nɛy rɔɔkä ma kuat kɔŋ ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛy rɔɔda ma nhɔk tuaari kɔ. Senior Moc di duman cä ku ŋa̱r. I want to say something about the very best food worldwide. The very best food is called Wal Wal. The very best food is called Wal Wal. Bau shalar wil shin yala kir ba food. Wut bɛ jɛn wi̱i̱ gua̱th in cɛ wä kua̱thin. Ɛ ka bɛ pi̱th kɛ dɛr kɛ ben nyan tɔl. Bi na purɛ bɛl kɛ ruil kɛ jɔm ba ŋɛl. Ti ɔ bɔ cäŋ ti kuan wanɔ kɛ tɔl. Mi tekɛ jɛ taŋ bɛ ruil bɛ na ba̱ny mal. Mi wee jɛn cäŋ kɛ mal bɛ na lo̱ŋ tɔl. Ti lɛ yuri kori bi naŋ kɛ ram bɛ jal. Bäth mi go̱o̱ri ɛ mal kɛ pek ciɛn to. Ciana kɔn wääri moc nɛy na thilɛ yo̱o̱. Ciana kɔn wääri moc nɛy na thilɛ yo̱o̱. Moc nɛy na thilɛ dɔɔr. Bä jalɛ rɛy ro̱o̱l ya mil kɛ kuan cieŋ nuäär. Bä wa cop cieŋ bä rɛy kɛ kuan cieŋ nath. Dum mi ca moc lɛl. The Nuer best food is called Wal Wal. Bä jalɛ rɛy ro̱o̱l ya mil kɛ kuan cieŋ nuäär. Bä wa cop cieŋ bä rɛy kɛ kuan cieŋ nath. Dum mi ca moc lɛl. The Nuer best food is called Wal Wal. Ciaŋ nuäärä da̱a̱n te nɛy kɛ ta̱a̱. Kardashian. Ni walɛ mɛ dan te nɛy kɛ mi̱th duɔ̱ɔ̱rä. Ŋot kɛ mi̱th kɔn na mat kɛ mi̱th kumɛ. Canɛ kɛ mɛn tɔ̱ kɛ del kɛ ja̱ŋ piɛynɛ. Nyuɔm kɛ man bek kɛ ŋuar kɛ jɛn man puɔl. Mar kɛ ŋuar a bel ba thal lɛ mäth cuali kuɔth. Cam kɛ kuän cäŋ kɛ liɛl kɛ cak yanda. Cak ti piu tin kɛ cak ti ŋuar kɛ diaal. Mar kɛ cak yan kɛ liɛl kɛ kuän cak kɔ. So the Nuer best sport is calling you wal wal. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Kɔn wä rɛy cakɔ riɛŋ ti lɛy kɛ wä kɛnɛ dep. Ley te rɛy pan wä na mɛ wä na dɔɔr. Tɛkɛ pil pan kɛ mok kɛ guey kɛnɛ buɔr. Mɛ wi̱i̱ rɛy tuɔɔc dee rɛy dee piny cɛ pil. Wut bɛ com yiër bɛ rɛy kɛ käw kɛ buɔy. Ciaŋ wä rɛl a gɔaa thilɛ mɛ dee tuel jɛn. Kɛ kɔ wän a wän kɛ mi̱th mɛ buɔr ciënda. Thil kɔ wä kual te nɛy kɛ wä ko̱ri. Mɛ ca ko̱r tɛr bi buɔm nuɔrɛ cu nɛn. Cia na kɔ nuɔri ca inɛ mil kɛnɛ yio̱w. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Ba jalɛ rɛy rol ya mil kɛ kuän cäŋ Nuäär. Mɛ wa cop cäŋ bä rɛy kɛ kuän cäŋ nath. Lum mi ca moc liɛl. The Nuer best sport is calling you wal wal. Let them fear. Yo, we man at the bottom to the top. Okay. Friends, more enemies. When I make it good, don't feel jealousy. More friends, more enemies. When I make it good, don't feel jealousy. More friends, more enemies. When I make it good, don't. Nasir Junub da, Junubi Nasir Russia, Nasir Junub da, Junubi Nasir American, Nasir Junub da. Kua ilɛ ya kä lɛ ŋut te yɛn kɛ ɔnɔri te yɛn kɛ dit wec ti dee wec lɔc thi̱n. Kɛ tuɔc lat jɔk ca thany kɛ ki̱i̱r, kɛ tuɔc lat jɔk ca pi̱m kɛ ki̱i̱r. Dinka dit wec cɛ lat cɛ kua ci kuäärä ni yuat jɔk ti cuk rɛn gat ti yɔw. Cuk rɛn gat jiök ki̱i̱r, cuk rɛn gat jak ki̱i̱r, cuk rɛn gat gua̱a̱ŋ ki̱i̱r ya la lat. A win ni dundun kur mac yi dundun. Kumɛ ji̱ nuɔp la path rɛy gan ki̱i̱r, rɛy tuɔc lat jɔk ca pi̱m kɛ ki̱i̱r. Kumɛ ji̱ nuɔp la path. Ya gɔaa, video dee ba gak guɛ jɛ cä ruac ɛlɔ̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ cä tekä live. Go̱o̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bä tɛn cä lat bäkɛ bi la riäk kiɛ bäkɛ ba̱ny kä social media guamɛ. Ɛ nyɔk. Ni wän dɔ̱ŋ nyin kä mostly mi ca jek bä live la bakɛ Sunday. But ɣöö run kiɛ yɔɔ ba bagɔ kä Africa dɔ̱ŋ. Ba dämandan kiɛ gatdan ni late Kur DJ ba tɔw. Bi na lɛ loc pärä nyɔk run. Jɛn the last final run ba tɔw run kɛ Sunday kä kɛ kɔ jɛn ran Seven Day dɔŋ jɛn pen ɣöö dee tɔw wɛlɛ. Cɛ cu guic ni ɣöö nyin kä te latdä kɛ latdä thiaani. Ba lɛ guic ni mɔ bi ba kä run ɔ. Ŋän riet kä bikɛ pek nɔ. Ji̱ ram mɔ bi message mɛ wä jek yɔ ruacni ŋän kɛ ji̱. Mi ji̱n gat Nuäärä, ji̱n gat South Sudanese kä nhɔk mɛ danɛ lat nɛ yɛ. Kiɛ go̱o̱r ɣöö di yi di mandan kiɛ gatdan ki lɛny gat kɛ gi di yɛ support. Mi dɔŋ mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee go̱o̱r direct bi ruac kɛ jɛ direct. Facebook dɛ cɛ rɔ gɔ̱r David Kilɛny Gatkek. Dee yɛ cu jek kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö sometime la raan a go̱o̱r ɛn ɣöö nɔmɔ thuɔ̱k ɔ pi̱c mec mɔ cɛ tuɔɔk kiɛ ken ɛ tuɔɔk. So mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi ɛ go̱o̱r bia ruac yɛn ɛ jɛ direct. Telephone dɛ ja thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ, WhatsApp dɛ ja thi̱n. Mi go̱o̱r yɛ yɔ̱ɔ̱n yɛ kä ba ka̱m ji̱. Ci di̱n ɣöö dɔ̱ŋ bia nɛ yɔ̱ɔ̱t kɛn ɣöö ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö bi ruac cärkɛ nɛy te ci ɛ nɛn ɛ nɛ riɛk mɛ. Te nɛy ti ci ŋal cop ti ci pɛth. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ Kilɛny kä ram mi ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ support. Cɛ support ɛ cɛ thop through jɛn. Mäni ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mɔ bä mɛ ŋut ɛ lo̱o̱ go̱o̱r ɣöö dee luäk te di Martha Nyarol Lul. Mi go̱o̱r ɣöö bi support gatdan kä dämandan. Bi ha̱cɛ nɔ dee yɛ go̱o̱r bä ala puɔ̱nydu bä dee yɛ ruac yɛn ɛ jɛ dee yɛ muc kɛ friend request ko Facebook dɛ. Page dɛ go̱l kä Facebook dɛ go̱l, Facebook dɛ cɛ gɔ̱r David Kilɛny Gatkek. Dee yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛ ruac kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Jɛn in go̱o̱r bä ba̱ny piny ɛ gua̱a̱mɛ tɛn ca lat cikɛ rɔ̱ŋ tɛn ca lat ɛ nyit bä nɔnɔ ci nɛ ben thiaŋ kɔn ɛ roda. Ci Nyakaaŋ bä cɛ ben bä the same thing cɛ lat. Mi tëë kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ci ben somewhere. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n i̱ te ŋäc kɛ jɛ. Ɛ jɛ riet ɛ kɛɛl ɛmɔ jäl nɛ jɔɔdɛ my people. Ŋäni ni ɛn ɛ mal nɛ tɛn bi la wä bak yɔ bak ɛ mal. Nɛ tɛn buut ɛ tɛmɛ kä Australia. Buɔdɛ kɛ mal. Ci lar yɛ cikɛ pek inɔ. Thank you. Mi wä yɛn ɔ nɛn run bakɛ run dɔ̱ŋ biaŋ nɛn jalɛ kɛ topic mi dɔ̱ŋ. Kiɛ lɛl lɔ ben muɔlɛ. Bakɛ topic mi dɔ̱ŋ. Aŋuɔdɛ. Go̱rɛ yɛ. Gat ma dɔ̱ŋ. Tut Car, Kuoth Car. Nyapal cɛ nɛ support already last night. Nya JJ, we need your support. Ku $10 kiɛ 20 kiɛ $5, we need it. Sister J, the same thing too. Kä ji̱ nɔnɔ. Senior Moch, the same thing. Ku $10 kiɛ $5 is mɛn da̱a̱n luäŋi. Bi nɛ lät kä luaŋ a da̱a̱n luäŋi thilɛ ram mi jiök kɛ lɛl nɛ mɛ Teddy Solomon. Ci nɛ bi wee ɛ gun ɛ pek mɛn, no, it's up to you. Mɛn da̱a̱n luäŋi la ji̱n ŋäci mɛn da̱a̱n te rɛy ji̱ bädu ŋäci pek luäŋädu ŋäci mɛn da̱a̱n jiäki. Kɛn riɛt kä cikɛ pek nɔ. Ɛ jɛn ŋän. Nyi muɔrun kiɛ mandun. Ana Key Martha kiɛ Ana Pɛlɛk. Ŋäni ni ɛn ɛ mal banɛ ba kɛ mal run kɛ buɔm Kuɔth. Banɛ lät kɔn kɛ banɛ kɛ lat malä. Teddy Tango Ruey Malet. Nyɛ Can Waŋ ber kɛ mal. Guys, wanɛ kɛ mi bä kɛ kä cä thuɔ̱k kɛ lo̱ jiäkä rɔɔdɛ cä thuɔ̱k kɛ mɛ latdɛ. Kuacä ŋu dee nyɔk mi latdä nyɔk tämɛ, I don't think so tëë mi latdä. Tɛn cä latdä wen, cikɛ enough. Cä riet kä tɛn cä lat cä kɛ lat ɛnin. Gɔyɛ jɛ thilɛ mi ŋut ɛlɔŋ mi dee la latdä nyɔk ɛn muɔr, I don't know. Bɛ jɛ lɛ nyin kä tɛn cä lat. Cikɛ rɔ̱ŋ ciɛ ma tëë ram mi go̱o̱r ɣöö dee rɔ ben moc dee na ben moc kɛ riet comä. Mi tëë ram mi dee na moc kɛ riet comä bä. You are highly welcome. Nakä jɛ dee ben mi tëë mi dee com ni nɛy. Kɔn nyiee muɔɔri kiɛ mi tëë mi dee la nɛy. Ɛn ram a go̱o̱r ɣöö bi nɛ cumä. Ŋut kɛn diaal gɔw kɛ. But mi thilɛ ram mi tekɛ mi latdɛ. It's okay. A kual la ni diit muɔcɛ la wänɛ. Ca ŋa̱r already diit mɔ but. Baŋ. It's okay. Di̱i̱t mɔ, but Yes, I wanna learn more, more. I'm on the mission. Senior much. Let them feel. Ciri ku pay ŋuan, ciri ku pay ŋuan, ciri ku pay ŋuan, thilɛ mi ŋuan. Ciri ku pay ŋuan, ciri ku pay ŋuan. Let them fear. Wanɛ kɛ wä kɔn, wanɛ kɛ wä. Kɛ sama kɔn, wanɛ kɛ wä. EGM kɔn, wanɛ kɛ wä. Senior muɔ̱ny gar jɛn wɛ kɛ wä. Wanɛ kɛ wä, kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Wanɛ kɛ wä, kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Gɔdɛn kɔn gi cun wari nyut. Kam jɛ jɛ kuri daman bot. Nyɛ pal luli ciodan ti tuɔt. Ki lɛny ma nhɔk dan ro nyut. Kɛ cie ma hip hop dan tek. Triple Q wec dan cɛ kɛk. Kua ji̱ ma wec dan ku ciɛk. Ka yɛ wan ma nyɛ wil ci bath. LOC ɛ banɛ pa ku räth. Kɛ dɛŋ ma wec nuɔr ku jɔc. Tin pen ma ŋun dɛŋ wec käp. Nya jɛ jɛ ga nuɔr ku mat. Nya kɛl tuɔŋ ro nuɔr ku kɛl. Pay wan is a bun nuɔr wä nhial. Al ti dɔn ma rɔm iran bä nhial. Emmanuel jal lo jan ku tɛth. Dɛm nhial tiok a mar mari bɛ. Solomon ma koran lui wic. Kodi jɛ music wä nhial. Masa tɔŋ yɛ wanɛ kɛ wä. Siten jo kɔn wanɛ kɛ wä. Wanɛ kɛ wä. Wanɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Wanɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Di jɛ ni kɔn kɔn wanɛ kɛ wä. Lanɛ bom kɛ kpiga nɔri. DJ Tango music ku ŋar. DJ Gal yɛ na dun macar. RPG yɛ kɛ cuŋ maguar. DJ Go yɛ bul remix. Kilin ma path kɛ dup dial. Ma cäŋ ma gan wär wä nhial. Kɔkɛn ma path thɔm ni gɔn. Cuŋ ya ga gan wär wä nyuth. Wä la kamera lan. Sunday bi sut video ni. Kɛ sama gini di music. Wanɛ kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Wanɛ kɛ wä kɛ di jɛ ni kɔn. Cuŋɛ rɔɔda ma panani kɔn. Yalɛ rɔɔda ma pat kɔn ni kɔn. Kɔn nɔŋɛ rɔɔda ma nɔk tuari kɔn. Nɔŋɛ rɔɔdan kɔn wanɛ kɛ wä. Ma tiɛm ni kɔn na kɛ ram ni rɔɔd. bi rɔ gari wanɛ kɛ wä. Eastern Jail Boys wanɛ kɛ wä. BGA gari wanɛ kɛ wä. King Music wanɛ kɛ wä. Street Boys wanɛ kɛ wä. MGT gari lanɛ bum. Ti bi yɛ Jordan wä nhial. Malɛ family wanɛ kɛ wä. Ɔre ya rolan wake up. One family empire. One dun kɔn wanɛ kɛ wä. Rebel Squad ga kam nɛ rolan. Commando Nation. Good music. Good boys. Kɔkɔ rɔn kam nɛ wä. TGM gari rɔn di mɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Tum nɛ rɔ da ma pana ni kɔ. Yal nɛ rɔ kɔ ma pat kɔm ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛ rɔ da ma nɔ tuari kɔ. Wanɛ kɛ wä. Kɛ di jɛ ni kɔ. Tum nɛ rɔ da ma pana ni kɔ. Yal nɛ rɔ kɔ ma pat kɔm ni kɔ. Kɔn nɔŋ nɛ rɔ da ma nɔ tuari kɔ. Guy, bye. Ci nyaari ŋä la ben ja dualä tok. Go this way. You gonna do what I told you. LB for life, yeah, baby. Ting that show up, baby. Ting that show up. Em ye ko nya em ting bi jige chuma chuma. Num da ting bi jige chuma chuma. Hey, gat jire ilut, chuma dugut, bi chai ba. Kuling ma chin num de malong kaling ting. Nyal ci jɛn a liɛth rɛy lɔcdä. Ci mi a thil a giɛ kɛ cär ben. Nɛn nyal cian bi jɔw tiam. Ni ci cian bi tɛkɛ. Ɛn mi dɛɛ bi tɛkɛ. Ɛ bi ci cian bi tɛkɛ. Ɛn mi dɛɛ bi tɛkɛ. Ɛ bi mi dee pany bi tɛkɛ. Bi tɛkɛ. Ɛ nyal bi jɛ ram kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn. Bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä. Piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam, ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam. Liŋ na kɛ kɔc ti nhiam nhial, ni ma ti nhiam nhial. Liŋ na kɛ kɔc ti nhiam nhial, ni ma ti nhiam nhial. Nhial bi ji̱ rom kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn. Bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä. Piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam, ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam. Liŋ na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, ɛ leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, ɛn kɔdɛ ɛn ɛn bɛl piny, wurɛ ti thak guath ni di, mɛ ci kulɛ tɔc, ci wi̱c di cak buɔr, nɛn ɛ ti bɔy di lɔ ni lɔcdɛ, ci ɛn bi gur ɛ wi̱c di lɔcdɛ, ma di lic kɛnɛ ni kɔ, nyal kulɛ ci nyaki, kulɛ la ti nyɛ gambɛl ji̱n, nyal kulɛ ci nyaki, nyal mi ga. Kulɛ ci nyaki, ɛn a kɛ pɛl piny, ɛn a kɛ pɛl piny, ɛn a kɛ pɛl piny, LB for life, yeah, LB for life, yeah. Ɛn a bi jɛ rom kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn, bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä, piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam, ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam, liŋ na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, ɛ leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, nhial bi jɛ rom kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn. Bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä. Piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam, ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam. Leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, ɛ leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial, ti ŋa cuɔm nɔ kɛ bi cɛ jɛ kɛ. Thilɛ nyam mi dɔŋ mi go̱o̱r mi bɛ thiec kɛ jekdɛ ni ma, ni ma. Tin mi dee lɔc cɛ wä, ɛ rɔ di rɔ kɛ cieŋ pɛl rɔ piny thin, gɛ kɛ di nyal bi rɔ dhil kɛ pɛl piny. Thilɛ mi jiɛŋ mi bi tuɔɔk kɛ kui̱ci, ɛn bi go̱o̱r ni dɔbɔ dan ni kui̱ci. Thulɛ nɛn nya a carɛ di, a jɛ bɛc bɛc di bi kɛ kui̱ dan, na nyɛ mi dan, na nyɛ la dɔɔr ɛ lum ci dam si, nyal mi dam cian ci bi wee. Ɛ kɛ ci bi wee. Right beside her. Ɛ nyal bi jɛ rom kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn. Bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä. Piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam. Ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam. Leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial. Ɛ leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial. Nhial bi jɛ rom kɛ ti ti ci kɛ jɛ lan mɛn. Bi lɔcdä ti ni dɛr ci a wä. Piny ɔ kädi ɛ ji̱n ti nhiam. Ji̱n nhial ɛ ji̱n ti nhiam. Leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Ni ma ti nhiam nhial. Ɛ leny na kɛ kɔc ti nhiam nhial. Dee jiökni ci lɔcdä tɛth yɛn ɛ tɛn. Black side. Dakai. Jako M boy. Nhɔk mi ti mi nam boy. Mr. Bertolino on the mix. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ci lɔcdä naŋ a ciɛ jɔɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn kara thɛr kɛ wɔɔr. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Baby nhɔkdan canɛ yum ni kɛ tuk. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Yɛn rɔ dukɛ rɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Nyalɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Ɛn duda thuk yan ma dalɛ thɛgɔ. Wow, ma ladä dɔ so pan jɛ nhɔk da kap so kai. Alright, bä ji̱ guti dɛ la tɔŋ wuɔt. La tɔŋ wuɔt. Kɛ yiŋ ni ji̱ ci la luɔt. Ci la luɔt. Kɛ ɣöö nhɔkɛ mi tɛl luɔt. Mi tɛl luɔt. Ci mɛ luɔt lɔ nyam dɛr. Ɣän kɔn jako, jako ɛn boy. Gat bɛrɛ tak bir kɛ maŋku. Waŋdɛ cɛ cam ŋa̱ni wärun. Go̱rɛ nɛn du waŋdu dɔsku. Wanɛn nɛ jalu lɛk du tetku. Karɔ mɛt ku nhɔk du tɛ fay. Black side got to ring light. Sik up sik ɛn the kind. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ci lɔcdä naŋ a ciɛ jɔɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn kara thɛr kɛ wɔɔr. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Baby nhɔkdan canɛ yum ni kɛ tuk. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn rɔ dukɛ rɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Nyalɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä riɛc ku ti gɔw la jak kɛ lɔcdä dhokɛ buɔy lɔc ni dɛpä lɔcdun nɔmɔ far jɛ kɛ ci bakɛ ji̱ dundɛ. Bi ti dɛ ku guanɛ ji̱ dundɛ ni nyɛ kɛ yop cɛŋä kuën ni jɛ nur bɛ riŋ tɛ bi dɛ tɔwdu nɔmɔ mi kanɛ riŋ la di yɛ a ci nyal kɛ gɔy. Waŋ ti buɔy gat tɛ buɔy mi kɔy ka ci nyal kɛ gɔy. Inɛ nuɛr. Cieŋ ca wär jɛn la diɛ, cieŋ tɛnɛ jɛn la mirɛ, nyal tɛ wiler, nyal tɛ wiler, tɛ wiler. Jako M boy, nhɔk mi tuin M boy jɛn a gura. Ɛbɛn nyaga kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ci lɔcdä naŋ a ciɛ jɔɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn kara thɛr kɛ wɔɔr. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Baby nhɔkdan canɛ yum ni kɛ tuk. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn rɔ dukɛ rɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Nyalɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Rɛy nhɔkä. Lɔc ca mɛn ni ji̱. Ɛ ci bi päl nhök di rɔŋ a lɔcdä. Ji̱ la nhiam dundä. Kuti diɛ nhök di rɔŋ a lɔcdä. Inɔ jɛl rɛy lɔcdä. Gat jɛl rɛy lɔcdä. Inɔ jɛl rɛy lɔcdä. Dundä jɛl rɛy lɔcdä. Ji̱n mi ti thi̱n. Cäŋ nyuan a la puɔ̱nydä thil dual. Inɔ jɛl rɛy lɔcdä. Gat jɛl rɛy lɔcdä. Inɔ jɛl rɛy lɔcdä. Dundä jɛl rɛy lɔcdä. Param ni nhök thi̱n. Kuti thi̱n ma ɛn bä tat thi̱n. Inɔ jɛl rɛy lɔcdä. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ci lɔcdä naŋ a ciɛ jɔɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn kara thɛr kɛ wɔɔr. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Baby nhɔkdan canɛ yum ni kɛ tuk. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Ɛn rɔ dukɛ rɔ. Kan baŋ bɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Nyalɛ rɛy nhɔkä. Cä lɔcdä rɛy nhɔkä. Rɛy nhɔkä. Bye. And I'll see you next time. La nɛy ni ɣöö dämandan ni Kilɛny Gatkiɛk canɛ ji̱ support kɛ ciötdɛ min ca töl. A ji̱ Gambɛl kiɛ kumɛ Gambɛl kiɛ kɛn nɛy tin te kä on duty that day. Ci kɛn gat ci kɛn ɛ duɔ̱c ɛ ŋɔaŋ mäni min ca ciötdɛ ca töl. Jɛn jäl kɛ nɛy kä jɛn ruac nɛy thi̱n kɔn nyi̱ti. Rhoda Nyathɛɛr kɛ ŋän. Mi tëë nɛy ti kɔŋ rɔ̱dɛ piny ŋut kɛ ka̱n kɛn i̱ ŋa̱c. So mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi reach out bä. Facebook dɛ ta̱a̱ kɛ ŋa̱t i̱ yo. Facebook dɛ cɛ gɔ̱r Kilɛny Gatkiɛk, no, David Kilɛny Gatkiɛk. Jɛn direct Facebook page dɛ a jɛ la Kilɛny, but Facebook dɛ min Facebook dɛ cɛ gɔ̱r Kilɛny. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ dee support dee yɛ yɔt kä direct telephone dɛ. Ba la nhial a guam, otherwise telephone dɛ. Ba mi go̱o̱r yɔ bi yɔt kä ko tha̱a̱ŋ na tha̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ dee raan i̱ ka̱n telephone. Dɔ̱ŋ a ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi raan wä kueth baŋ kiɛ ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi ŋu lɛl. Sometime jɛn cien telephone ya lath nhial a gua̱a̱m kɔ. Ci loc kɔn ci kɛn pär kɔn diaal. Tëë ram mi dee a go̱o̱r ɛn ɣöö dee lɔ yar lɔc ram mi kiɛ dɔ̱ŋ dee raan wä la̱r yet ti jiäk. Sometime jɛn cien information ya go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ lath nhial. Kɛ ɣöö tin car kɔn kɛ cikɛ kɛɛl. Min car ciɛ dɔ̱ŋ ciɛ jɛn ɛ cari kiɛ min cari dɔ̱ŋ ciɛ jɛn ɛ car. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi lun ni jɛ kui̱ jɛn go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ jɛ. Yes, feel free. Bi ka̱m telephone. Facebook dee jɛn ɛ cä lat ɛn ɣöö David Kilɛny Gɛrkɛk. Niɛn ɛ kɛ mal. Ŋäni bi riet kä bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ.